So, sathi khan, ami khan aji duita destination loina ahise. First te ami khan rasta to update dise. Ahi ahi kena aro alag destination te. Itu bitor te aro duita jaga dekhabo kena apni khan ke koina ahise de. To first te hoise Shalom Bible Seminary, itu dekhai dise apni khan ke. Bitor te to college area ase, olop restriction thake. Photo khan lobole, video khan social media te olop restriction thake, student khan thaka karne. Etu nohoile bi kiba kibi ekta taikhan la bi kanun khan thake, law khan thake. Etu karne ami khan bitor te jai kena sapa video khan dikhabo napare. Khali jaga khan, direction khan dikhai dise apni khan ke. Aro etia ami khan ahi ahi kena age te aha nisina Baptist College laga yate bi punchi na ase de. Aro ami khan etia tate rasta para ahise, aro ahi kena yate ami khan olop rest kuribo kena khara kurise de. Tate ase Bible College laga compound tu tate ase, ami khan sari na ahise. To aji laga destination tu successful ase. To sob ke thanks janai di ase. Aji video apni khan moike support kuria nimite, full sa nimite, apni khan ke bishi thanks. Aru log pabo next video, next destination, notun bosti laga explore kuribo nimite rukhi thakibi moi la video. Aru follow kuria nai koile follow kuribi, share bi kuribi. Kile mane bahar manu khan itu share kuria para sai kena ami khan itu Nagaland la jaga te bi berabole ahibole, attraction hobole nimite pura share kuri dibi dei. Aro follow bi kuribi, like bi kuribi, comment bi kuribi. Log pabo next video to. Aro aji nimite imane ase. Bye bye, love you all.